Molweni and welcome back to my channel. While I do my things, well, today ngizoba sewashingi, ndiclean, ndiziphekele. Well, on the last vlog, you guys were asking uba zinyawo zikabani ezi siqabelise ngazo phaa. Well, zezikaMamTolo. MaMtolo uyakwazi ufika nje azonibalisela izinto zakhe. Wona ufike sometimes athi uba uphuphe utata esithi uba makazophunga, and I have to entertain her because kaloku ndihleli emzini wabantu abadala, so nevisitors zam ke zingabantu abadala abangana noMamTolo, and ndiyazi-entertaina ke ndihlale ndimamele zonke ezo zinto ndiqomba sometimes sihlangana nohlangana nam, but ke kuba ndilapha funeka ke ndimamelile and ndithethile ndibe within the moment. As much as babe ndi-busy, I had to stop everything and attend to her because, yeah. Yes, back when I was in varsity, iphupha lam kuba ndiqeshwe ePretoria, ndibe ne-number plate ethi GP, ndibuye ekhaya ngoDisemba, ndileza vibes zaseJoburg. But fast forward to now, I got permanently employed at Eastern Cape, meaning the closer to home. Not just Eastern Cape, like 30 km away from home. So ndakwazi uvuka ekhaya anytime ndifuna uvuka ekhaya. But it's only making sense ngokuba wise ndize kwenzeke mandiqeshwe apha, because mosekhaya there's no son. Abazali bam zange babe nalakhi uba babe nomntana ongumfana, so sonke sizi-girls, so akusoze kube khona amakoti. So mna ke I think ke aba-underground ke ngeyadecide ndibona okay masimqeshise apha lona around so that abe closer azothi look after lo mzi. Hence sometimes xa ndigowa emsebenzini I come back home ndiye phaa kweza frames abazali ndithi hayibo guys soze kaloku nindisuse wherever apho ndifilish uba I should be, nizondibeka apha kanti nizondigowisa. Fix it. So ndilapha because ke funeka ndinandike umzi wabantu. Kusenzima but ndiyaku-enjoy. Ndimane nditsho ke xa ndizithetha ndithi at least I enjoy being here. I won't lie, I do, but there are days ndiqomba hayi kaloku asoze. Ndithi asoze nje for sweet nothing because ndiphinde ndizi-understand into yobana kanene ndiyarepresenta phaa ekhaya. Yabona naxa mhlawumbi kukhona utywala emzini then ndifuneka ndiyile, andiseli tywala umqombothi, but funeka ndiye ke ndifike ke ndibe ndibhekisela uba ewe ke MaMtolo size apha because of ntontoni. Then funeka nam ke after ndibhekisela ndiphakame ndiresponde uba okay, yabo. So yonke le nto uba ndilapha indenza ndibe responsible, indenza ndifilishe uba I'm really in my 30s that I've never imagined. Azange ndi-imaginishe ubana mna in my 30s ndizawuba kule point ndikuyo. I thought in my 30s ndizawube, andiyazi man, but not kanje, but ke it sounds like they are complaining, but I'm not complaining. I'm just nje venting. As much as ndibona ndimncinci, but ukubona kutsho abantu ukuthi uba hayi lona wangenwa lidlozi elingutamkhulu wakhe, I feel into yobana mna ndangenwa lidlozi elingumntu omdala, like isalukazi esidala sana. Because why ndisoloko come out as an old person? I remember this other time kwakusweleke icolleague yam, so we had to go to this funeral. So saqala sahamba sayophilisha. So phayana kuhleliwe ke kuyancokolwa ke kuyahlekwa here and there. Then ke ngoku then senze icarrot, then athi omnye uba MaMtolo uyayenza sana icarrot wena and fast. And my response was uba alo funeka kunqunqe kuhanjwe emzini womntu.
then kwaba dead silent after, then akwaphinda kwaba light kwahlekwa. Yho, I hated myself. Engaske ndizinqunqa self. Kutheni mna ndingazuza nento light, like ndihlekisayo njengabanye abantwana, like kube giggly? Why ndizathetha ibhombu? Ndiyazisola nalapha endleleni into yobana uba kutheni ndithethe laa nto. Then ngoba busuku esana ndinestress ke ngoku into yobana uba ngomso ndiyaziyala phofu ndingathethi. Naxa ndithetha ndiqala ndirihesa apha entloko because andifuni uthetha izinto eziza kwenza abantu babe funny. Nje mna I'm a social awkward person. Even kwaye ii-events zalapha emsebenzini zimbalwa endiziyileyo. Ezinye andiziyanga because ndiqale ndi-overthink this whole thing in my mind. Kwenye kukhona i-farewell of principal. Ndandisendizile emsebenzini, ndavuka ndanxiba, ndafika in time, ndanxiba even na-for i-theme. Then ndabona ndathi xa ndaqala eofisini, then xa ndiphuma ndiphinde ndiyochama ndabona intent enkulu and it was huge. Then ndabona a number of cars, then kobe kuzofika nabanye abantu kwezinye sites bazoba yipart. That was too much for me. I ended up taking my stuff and I left. Phofu ndihamba nje andigoduki ndibheke ekhaya because naxa ndifika ekhaya ndifuna ufika ndibe ndidineka. I drove to Eduja. Eduja, I have my favorite spot, the last garage payan. There's KFC and face N2, so ndithenga ukutya emayikhule, park my car there, then say people watching. Sometimes I count cars. If I'm really wanna be entertained, ndihambe ndibheke a mall, then the park and face N2 busy wamba abantu phayana. So I'll make stories in my head of abantu bahamba phaya. I'm that boring, I'm that weird. So ngenye imini kwaphinda kwaba khona event. It was a woman what nabesa ke wandikhangelisa uba zinxibe njani ntontoni. Ndaqomba okay, within I've got nice outfit, the right. Nyani ndavuka ndahamba. Xa ndifika Edutywa ndaphinda icinga laa nto uba ndizahlala phi, ndizancokola ntoni, izawuthini le nto. I ended up ndiphelele kulaa garaji ndihleli ndisitya ukutya kwasemayikhula. That time kukhona ukutya ku-free ebendiza kufumana phayana. Kuphinde kuthethwe mhlawumbi izinto bezizondicingisa better, but because mna ndi-overthinking the whole thing, ndaphetha ndingayanga. So ndiyadika. That's one of the things I wish I could change about me, and I wish kungaze kube khona umntana oyozafuze loo nto about me phaa kwabantwana basekhaya, kwabatshana bam. Like ngaske babe ngabantu abazi-socialites. Andazi futhi inoba indifuze bani. I wish i-parents zam bezikhona bazona-understand uba ndifuze bani. Utata understood me, yes, because even sekukho umgidi efemelini, ngoku ngwasefemelini, because umgidi kapapa nobaqamela babesekhaya kulo. Ndaye ndahamba ndaya emgidini, sahlala emgidini, ndabe kumandana emgidini. Then kwatyiwe kodwa kwasezitya, then I went home. So xa efika utata ekhaya, ndabashiya abantwana basekhaya phaa emgidini. So xa efika utata ekhaya ezosela neetshomi zakhe, then xa ndi-introduce into yobana uba uLindana lo nonamasimba, because he knew uba mna ndibathanda abantu. So nangoku efuneka qala abasensitize abantu abantu uba this one is a shitty one. So yeah, I hate that about me. I wish I was cool. I wish I was light. I wish I was sweet. But and yes, my energies abantu ziyandiexhaust. Really exhaust me. That's why if ndikuchuzile and you're part of my life, ndikuchuzile and you will be part of my life. But then if usike saba nento engikhe ayasevisisana thina soyi-2, ngoba khona i-break nje efanana, it's difficult ubana siphinde sibuyelane siphinde sibe right. Mna uxabene nam, uxabene, even if siqolela nasathini, as long as siphinde sibe right because
andiyazi kum it's like lo hlobo ungalo okanye ngomnye nje umuntu osnacks kum. And mna once ke ndikwazi uba usnacks, so uzama ke ngokuphinda uzibuyisela, it's difficult. I read ii-energies zabantu and ndiyakwazi uzianalyze from a distance, ndibona into yobana ayibona leya i-energy ayizondilungela, because ndiyazazi bana mna ndingumntu odikwayo ngabantu. And I think nam ke shem abanye abantu baye baziride i-energy yam baqumbe uyadika lona, unyabile lona, utheni. And I'm okay with that. I've long made peace into yobana ndinyabile. And umntu osathi xa endithuka athi ndinyabile okanye xa ezama uphoxisa ngamathi ndinyabile, mhlawumbi for uba andifleshise kabuhlungu ndivese ndiqonda ubana suka i-obvious loo nto. Ayisiyo nto intsha and it's not like into ezatshintsha overnight, so hayibo. Bekuklina ivila ke namhlanje yensi ndiphethe ndinqunqela phandle, because I was like, if nditshayelile ndakorobha ndaklina then ndaphinda ndaqalela ndazonqunqela apha ekitchen, that means funeka ndiphinde kwaba kuzophinda kube mdaka. So ndaqonda okay phandle akho nto izawungcolisa, hence ndinqunqele apha phandle ndathatha ngozopheka qha endlini, then ndavasa izitya after, because ndingafuni ube ndiphinda kuphinde kungcoliseke. I am that lazy. Ngaske into ndenzeka ayi-one ndingayiphindaphinde. So that's why ndibona ndiphekele phandle, ndinqunqele phandle today, and it's a very lot of time. If ubukele till this far, that means you should be part of family. If you're not, so please subscribe and join the family. Sikhule sibe ngumndeni oyi-one. And if you haven't, ufake the notification button, or like it or share it, so that we can grow as a family and more of the content enjoy. Thank you for watching, and thank you so much for your support. Till next time, bye.